Merhaba arkadaşlar, genel kullanıcıya hoş geldiniz. Ben Murat Oruç. Bu videomuzda LG'nin amiral gemisi modellerinden G8S ThinQ inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar LG yakın zamanda G8 modellerini tanıttı. Aslında zaman çok da yakın değil ama Türkiye'ye gelen modelin zamanı biraz yakın. G8 ve G8S modelleri amiral gemisi sınıfta G8S Türkiye'de satışa sunuldu. Bildiğiniz gibi LG bazı şanssızlıklar yaşadı G5, G4 modelleriyle özellikle ve bu yüzden piyasada varlığı biraz yavaşladı, azaldı. Operatörler üzerinden daha çok bulunuyor. Devam edelim arkadaşlar. Kutu içeriğiyle başlayalım. Cihazın kutusunu açtığımız zaman karşımıza ilk çıkan bir temizleme bezi. LG artık bunu bir adet edindi diyebiliriz. Daha sonra telefon çıkıyor karşımıza ve telefonu da gördükten sonra alt kısımda bir silikon kılıf çıkıyor. Bu silikon kılıfın verilmesi iyi olmuş. Çok fazla seçeneğiniz olmadığı için bu kılıfı kullanmak zorunda kalabilirsiniz. Yalnız biraz kalın bir kılıf olmuş. Hani yanlarından, kenarlarından bu konuda bir eleştiri yapmam gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar bir alt kademede de gördüğümüz cihazın şarj aleti. Bu şarj aleti hızlı şarjı destekleyen bir yapıda. Şarj kablosunu görüyoruz. Tip C girişi olan bir kablo ve kulaklıkları görüyoruz. Kulaklıkların yanında da değişik kulak tipleri için silikon parçalar çıkıyor. Kaliteli bir kulaklık olduğunu söylemem mümkün genel hatlarıyla. Devam edecek olursak cihazın genel tasarımsal özellikleriyle yolumuza devam edelim. Cihazın ön tarafına baktığınız zaman biraz daha ekran oranı hani kumanda tarzı diyebileceğimiz uzun bir yapıda değil, 16'ya 9 oranına yakın bir oran seçilmiş. Bu konuda cihaz fazla uzun değil. Ama ön kısımda bir çentikli yapı bulunmakta ve bu çentikli yapı gayet büyük bir yapıda. Bu çentikli yapının içerisinde mikrofon, işte TOF kamera gibi çeşitli şeyleri görüyoruz. Ahizeyi görüyoruz daha doğrusu. Alt kısımda da yine küçük bir çerçeve genişliği bulunuyor. Yan tarafa baktığımız zaman sol tarafta ses açma, kapama ve Google servislerine ulaşma düğmesi bulunuyor. Sağ tarafta üst kısımda açma kapama düğmesi konumlandırılmış. Bunun konumu biraz bana göre yüksek, fazla yüksek olmuş. Ama bu telefonda hani ekrana çift tıklayarak açma ve kapatma özelliği olduğu için bu düğmeyi sadece cihazı açarken kullanırsınız diye düşünüyorum. Hemen onun alt kısmında da ufak bir SIM kart tepsisi bulunuyor. Bu micro SD kartı da buraya koyuyorsunuz. Cihazın alt tarafında 3.5 mm'lik jack girişinde bir mikrofonu, işte şarj soketini tip C şeklinde ve bir hoparlör çıkışını buluyoruz. Üst tarafta bir tane mikrofon girişi bulunmakta. Arka tarafa baktığımız zaman yatay konumlandırılmış 3 tane kamera ve onların yanında konumlandırılan flash'ı görüyoruz. Alt kısımda da LG'nin arka tarafa eklediği parmak izi okuyucuyu görüyoruz arkadaşlar. Cihaz genel olarak baktığınız zaman elle tutması kolay ve üst tarafa erişmesi biraz daha nispeten kolay bir cihaz olmuş. Çerçevesi metal, ön arka taraflar cam. Bu anlamda baktığınız zaman güzel bir görseli var. Fakat çentikli yapı biraz fazla büyük. Teknik özelliklerine şöyle bir bakalım. Cihazda Snapdragon'un en üst versiyonu olan 855 kullanılıyor ve Adreno 640 ekran görüntüleyicisi bulunmakta. Cihazda 6 GB'lık RAM kapasitesi sunulmakta. Türkiye'de 128 GB'lık depolama sunan modeli görüyoruz. 6.21 inçlik bir yapı görüyoruz. OLED bir ekranı bulunmakta. Cihazın pil kapasitesine baktığımız zaman yaklaşık 3550 mAh'lik bir
kapasitesi bulunuyor. Hızlı şarj özelliği 18 Watt ile sağlanabiliyor ve kablosuz şarj özelliğinde bulunmakta. Yaptığım testlerde gördüğüm kadarıyla cihazın kendi kutusundan çıkan şarj aletiyle şarj olması yaklaşık 2 saat 7 dakika sürdü. Bu çok başarılı bir rakam değil, hızlı şarj destekli olmasına rağmen. Oyun performansına baktığımız zaman burada iyi bir sonuç çıktığını görüyoruz. 7 saat 30 dakika gibi bir değer elde etti. Bu Unleashed oyununu sürekli bu şekilde oynayabildim. Video olarak da HDR açık olmayan şekilde yaklaşık 11-11,5 saat gibi bir değer elde ettim arkadaşlar kullanım süresi boyunca. Cihazda genel hatlarıyla neyi beğendim? Cihazın 3,5 mm'lik jack girişi korunmuş. Tasarımında ekran gövde yapısı çok uzun bir yapı olmadığı için biraz daha mantıklı geliyor bana. Stereo hoparlörler bulunuyor. Bu cihazda G8 modeline göre farklılıklardan bir tanesi bu. DTS Sound özelliği bulunmakta ve çok kaliteli bir ses çipiyle geliyor. Eksilerine geçecek olursak mesela Android 9 LG arayüzüyle geliyor ama bu cihaz mesela piyasaya çıkalı çok oldu. Ama baktığım zaman güncelleme kısmında hala bir eksiklik var. Yani mesela güvenlik güncellemesinin tarihi eski. Bunun dışında cihazda çentikli bir yapı bulunmakta. Ben bu çentik yapısını hala çok fazla beğenmiyorum. Dilerseniz cihazı kullanmaya başlayalım. Evet, cihazımızı kullanmaya başlıyoruz arkadaşlar ve kullanmadan önce şöyle cihazda bir sürekli açık ekran özelliği olduğunu görüyoruz. Bu telefonda arkadaşlar parmak izi, işte yüz tanıma ve knock code haricinde bazı kilit açma yöntemleri var. Ekstra olarak o da avuç içi tanıma. Çok pratik olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası. Birkaç kere denememe rağmen genelde tanımıyor ama şimdi bir deneyelim bakalım tanıyacak mı? Böyle avucunuzu telefonun üstüne getiriyorsunuz. Ekrandan biraz uzaklaş, sol kısma kay falan, üst kısma kay diyor ve tanımadı. Bir daha deneyeceğim. Şöyle geliyoruz. Ekran avucunuzu fark ettiği zaman kilit ekranı uyandırıyor. Ama kilit ekranını açması sıkıntı. İşte biraz daha uzaklaş, işte ne bileyim simgeye yaklaş falan filan diyor. Ve olmuyor maalesef. Bu yüzden Nokko'da giriş yaptım. Açıkçası bu çok pratik bir özellik değil arkadaşlar. Bunu fazla kullanacağınızı zannetmiyorum ama üzülmeyin. Elinizde hızlı çalışan parmak izi, hızlı çalışan yüz tanıma veya dilerseniz knock code özelliği bulunmakta. Açtık. Cihazın şöyle bir kilit ekranına gelelim. LG'nin en güzel özelliklerinden bir tanesi. Kilit ekranında 5 tane uygulamaya kadar kısa yol ekleyebiliyorsunuz. Bunun dışında işte kilit ekranında hızlı erişime ve bildirim çubuğuna ulaşabiliyoruz ve bildirimleri buradan görüp açma imkanımız bulunuyor. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle parmak iziyle açalım. Kilit ekranından ana ekrana geçişte bir efekt oldu. Onu da görmüşsünüzdür. Tekrar göstereyim. Parmak iziyle açıyorum ve gördüğünüz gibi bir animasyon var. Tabii bunlar temalarla değiştirilebilen, zenginleştirilebilen şeyler. Yukarıdan aşağı kaydırdığımız zaman buradaki işte kısa yolları ve bildirim kısımlarını görüyoruz. Şuradaki ayarları düzenle ile yapabiliyorsunuz. İşte buraya kısa yol ekleyip buradan kısa yol kaldırabiliyorsunuz. Burada en güzel şeylerden bir tanesi ekran kaydı alabilmenizi sağlayan yapının olması. Buradan ekran kaydına direkt geçiş yapabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar sinir bozucu tek şey pil simgesinin yanında yüzdeyi görememeniz. Bunu görmek için şunu açmak zorunda kalmanız. Bunun dışında burada işte V serisinden kalma bir floating bar bulunmakta. Burada işte uygulama kısa yolları, işte müzik çalar, hızlı erişim gibi çeşitli şeyleri mesela burada ekran görüntüsü alma ayarını hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Burada oldukça fazla seçenek var. Şu dock sistemine 7'ye kadar uygulama ekleyebiliyorsunuz. Biraz uygulamalar küçülüyor. Hatta 8'e çıkarmışlar. Hatta bakalım 9'a çıkıyor mu? Çıkmıyor. Bu şekilde biraz uygulamaların görüntüsü küçülse de daha pratik bir erişim imkanı oluyor. Bunun haricinde de ekranın arayüzü gerçekten güzel. Burada da işte Google'ın haberler ve ilgi alanınıza göre değişen şeylerin, bilgilerin akış yaptığı bir menüyü görüyoruz. Bunun dışında arkadaşlar şurada çıkan kamerada avuç içinizi, daha doğrusu parmak hareketleriyle
telefonu kullanmaya yarayan menü. Müthiş derecede pratik değil, güzel bir fikir ama henüz çok geliştirilmesi gerekiyor. Yani zannedersem TOF kamera bile bunun için henüz yeterli değil. Şöyle aktive ediyoruz. Önce avucumuzu gösteriyoruz ve şurada gördüğünüz çizgi yanıyor. Şöyle geri gidiyoruz sonra. Sonra diyoruz ki sağ tarafta bunları ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. YouTube olsun ve videoyu şöyle bu ses ayarından oynatalım ya da şimdi oynatıyoruz. Ve son olarak da kulaklık çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Kulaklık ve ses açma kısmı. Devam edecek olursak cihazın arayüzü genel haliyle başarılı, güzel bir yapı sergiliyor. Zengin bir içeriği de bulunmakta. Şöyle ekrana tıkladığımız zaman işte widget seçimi, duvar kağıtları ve tema seçimlerini yapabiliyoruz. Burada çeşitli temaları seçme imkanınız bulunmakta. İşte sürekli açık ekran temalarını da buradan değiştirebiliyorsunuz ve onun ayarlarına buradan gelebiliyorsunuz. Gibi şeyler bulunmakta. Ana ekran ayarlarında işte çekmece sistemi veya ana ekran hepsinin birlikte olduğu sistem gibi şeyleri buradan ayarlayabiliyorsunuz. Duvar kağıtları, ekran efektlerini değiştirebiliyorsunuz. Şöyle esinti şeklinde veya işte slide şeklinde gelmesi gibi işte simgelerin yuvarlatılmış silindir veya farklı orijinal şekliyle kalmasını sağlayabiliyorsunuz. LG'nin en sevdiğim yanlarından bir tanesi bir çağrı geldiği zaman telefonu kulağınıza götürdüğünüzde otomatikman telefonu açıyor olması. Birçok üreticide böyle bir özelliği görmüyoruz. Şöyle hızlıca bir ayarlar menüsüne girelim. Aslında ayarlar menüsünü çok hızlı geçmek kolay değil çünkü çok fazla özellik barındırıyor. İşte özellikle şebeke, ses, ekran ve genel olarak 4'e bölünmüş durumda. İşte Wi-Fi, Bluetooth, mobil veri gibi çeşitli ayarlar, çağrı ayarları gibi şeyleri yapabiliyorsunuz. Burada işte internet paylaşımı, ekran paylaşımı, NFC gibi şeylerin olduğu kısmı görüyoruz. Ses kısmına geldiğimiz zaman zil seslerini değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar DTS 3D Sound özelliği işte geniş, ön, yan yana gibi çeşitli şekillerde değişik olarak kullanabiliyorsunuz. Oyun oynarken bunun farklarını hissedersiniz. Gayet güzel bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. İşte burada equalizer ayarları bulunmakta. Pop, rock, caz gibi. Ekran kısmına geldiğimiz zaman ana ekran, duvar kağıdı gibi şeyleri görmüştük. İkinci yeni ekran dediği şuradaki çentikli sistemin kullanımıyla ilgili. Dilerseniz çentiği böyle görebileceğiniz şekilde, dilerseniz de görmek istemediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Ana ekran dokunmatik tuşlarını işte dilerseniz düğmeler şeklinde, dilerseniz de el işaretleri ve düğmeler şeklinde kullanabiliyorsunuz ama yeni trend olan hani tamamen gizlenmiş ve jest hareketleriyle kullanım burada kısmen görünüyor. Tabii bazı uygulamalarda bunun kaldırılabilmesi mümkün ama geri gitmek istediğiniz zaman yine sanal tuşu çıkarıp geri gitmeniz gerekiyor. Yani jest hareketiyle şöyle geri gitme imkanınız olmuyor. Bu konuda bir eksiklik var. Sürekli açık ekran özelliğine baktığımız zaman işte özelliklerle bakıyorsunuz. İşte resim ekleyebiliyorsunuz, imza ekleyebiliyorsunuz gibi. Faydalı faydalı bilgilerin olduğu kısımlar, işte hızlı araçlar, müzik çalarlar gibi şeyleri kullanabiliyorsunuz. Günlük zaman aşımı yapabiliyorsunuz. Dilerseniz günlük işte belirli saatlerde çalışmasını sağlayabiliyorsunuz gibi ayarlar bulunmakta. Şöyle kısaca bir bakalım. Saat ayarlarını falan da yapma imkanınız bulunuyor. Gayet zengin bir içerik sunuyor. TrueView ekranın renginin işte ortam ışığına göre değerlendirilmesi, işte ekran renginin buradan ayarlanabilmesi, işte HDR efekti, konfor görünümü gibi çeşitli şeyleri buradan görebiliyorsunuz. Konfor görünümü mavi tonların azaltılmasıyla ilgili bir seçenek. Burada genel kısmına geldiğimiz zaman kilit ekranı ve güvenlik ayarlarında cihazın kilidini nasıl açabileceğimizi ayarlayabiliyoruz. İşte parmak izi, Face Unlock, Hand ID veya knock code gibi çeşitli özellikler. Tabi isterseniz pin veya desen de bulundurabiliyorsunuz. Knock kodu biliyorsunuz LG çıkardı ve kullanmaya devam ediyor. Uygulamalar ve bildirimler kısmına geldiğimiz zaman uygulamaların izinleri, işte bildirim şekilleri, bildirimlerin nasıl olacağı, kilit ekranında olup olmayacağı, işte durum çubuğu simgelerinin olup olmaması, işte simge rozet veya işte numara veya numara olmadan gösterme gibi çeşitli ayarlamaları buradan yapma imkanınız bulunuyor arkadaşlar. Pil kısmına geldiğimiz zaman pil kullanımını işte görebiliyoruz. Uyarlamalı pil özelliği bulunmakta. İşte bu ekranın veya işte arka plan etkinliğinin denetlenmesi. Optimize şarj özelliği de cihazdaki ısıyı düşürmek için şarj kısmının otomatik olarak düzenlenmesi gibi çeşitli ayarlar olarak karşımıza çıkıyor. İşte erişilebilirlik ayarları var. Smart Doktor ayarı var. İşte bu Smart Doktor'la cihazın kullanım özelliklerini, işte
görebiliyorsunuz. Optimizasyon gibi çeşitli şeyleri yapabiliyorsunuz. Floating bar dediğim arkadaşlar şu az önce gösterdiğim özellik. Bu özelliği de V serisinden kalma bir özellik olarak değerlendirebiliriz. Oyun kısmına geldiğimiz zaman oyun başlatıcı, işte oyun grafiklerini seçme gibi çeşitli şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. İşte atıyorum PUBG'yi orta ayarda oynamak istiyorsunuz diyelim. Oynayabiliyorsunuz. Ekran kaydı ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Context gibi çeşitli şeyler var. Mesela aracınızın park halindeyken bulunması veya işte evdeyken sesi kapatmanız, Wi-Fi açmanız, dışarıdayken Wi-Fi'yi kapatmanız, işte sesi açmanız gibi çeşitli kısa yolları buradan yapma imkanınız bulunuyor. Bu gayet güzel. Hani evde değilken Wi-Fi boşuna çalışmamış oluyor gibi. İkili uygulama özelliğini buradan kullanabiliyoruz. Kısa yol ayarlamalarını buradan yapabiliyoruz. İşte bildirim panellerini gör, kamerayı aç, işte ses kısmında kamerayı aç gibi çeşitli ayarlamaları buradan yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunun dışında işte dil, klavye gibi çeşitli ayarlamalar söz konusu burada gördüğünüz şekliyle diyebiliriz. Klavye ile devam edelim. LG'nin kendine has bir klavyesi bulunmakta ve LG klavye olarak geçiyor. Burada dil ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Bunun dışında işte varsayılan klavyeyi LG klavye yapmışız. Ekran üstü klavyesi LG Türkçe. Burada özelleştirme ayarlarını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Boyut ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Küçültüp büyütebiliyorsunuz. Bunun dışında işte sözcük önerileri yapabiliyorsunuz. Klavyede işte Türkçe QWERTY düzeni, işte geniş klavye yüksekliği ayarları az önce yaptığımız gibi çeşitli ayarlamaları yapma imkanınız bulunuyor. Tek elle kullanım ayarları bulunmakta klavyede. Giriş yolu seçebiliyorsunuz. Otomatik düzeltmeyi isterseniz açabiliyorsunuz. Agresif yapabiliyorsunuz. Ek ayarlar kısmında da işte pop-up açma, işte ne bileyim tuşa basıldığında ses çıkar gibi çeşitli otomatik büyük harf gibi çeşitli küçük özellikleri görebiliyorsunuz. Şimdi klavyemizi şöyle bir görelim. Bakalım LG'nin klavyesi nasıl. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an tek elle kullanıma uygun halde olan yapıyı görüyoruz. Ve burada şu tek elle kullanımı küçültelim. Evet, yeni mesaj kısmına geldiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi arkadaşlar tahmin mekanizmasının açılması veya işte bu hızlı erişim kısa yollarının açılması gibi şeyleri görebiliyorsunuz. Burada mesela tahmin kısmı LG'de her zamanki gibi en üst seviyede değil. Hani yazarken bir şeyleri tahmin ediyor ama öncesini ve sonrasını tahmin etme ayarları çıkmıyor. Her ne kadar bunu yapmış olsanız da zaman içerisinde bunun oturması mümkün ama bu konuda müthiş bir deneyim sunduğunu söylemek zor arkadaşlar. Yani tahmin mekanizması açısından LG'nin klavyesi çok başarılı bir klavye değil. Ama geri kalan kısımlarda işte rakam satırı, Türkçe karakterler, işte şurada bazı ünlem gibi karakterlerin hızlı bir şekilde gösterilmesi gibi çeşitli şeyler konusunda LG'nin klavyesi yeterli bir yapı oluşturuyor diyebiliriz. Şimdi dilerseniz arkadaşlar şöyle hızlı bir Antutu denemesini gördükten sonra ekran üzerinde bir oyun testi yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunda herhangi bir takılma, bir sıkıntı yok. Snapdragon 855 işini gayet güzel yapıyor. Ve ekran görüntüleyicisi de tabii işini gayet güzel yapıyor. Oldukça başarılı bir kullanıcı deneyimi oluşacaktır. Oyun oynarken herhangi bir sorun yok. Tabii burada ekstra olarak şurada işte hani medya susturma, 3D sound gibi özellikleri görebildiğiniz bir menü çıkıyor. Ekran görüntüsü alma, YouTube'da arama, işte oyun grafiklerini ayarlama gibi çeşitli ayarları da
şuradaki menüden yapma imkanınız bulunuyor. Bu konuda başarılı bir kullanıcı deneyimi oluşuyor. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Cihazın şöyle bir multimedya deneyimini görelim. Cihazımızı kullanıyoruz arkadaşlar. Kendime WhatsApp üzerinden bir mesaj göndereceğim ve cihazın ekranının bildirim sistemi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar stereo ses sistemi ile oyunlarda, müziklerde, işte videolarda güzel bir kullanıcı deneyiminizin oluşacağı bir sıkıntı yok. Gayet iyi bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, cihazın kamera kısmına geldiğimiz zaman arka tarafta 3 kamerası bulunmakta. Ön tarafta da bir TOF ve bir normal kamerası bulunuyor. Arka kameralar da 12 megapiksellik f1.8 geniş açı optik görüntü sabitlemeli. Yine 12 megapiksellik f2.6 telefoto ve 2x optik zoom özellikli ve 13 megapiksellik f2.4 ultra geniş kameralar bulunmakta. LED flaşımız bulunuyor ve 4K'da 60 fps çekim yapma imkanı bulunmakta. Full HD'de 240 fps gibi bir ağır çekim özelliği bulunmakta. Ön kamera baktığımız zaman 8 megapiksellik bir yapısı bulunuyor. Geniş açılı ve f1.9 şeklinde. Ve bir de 3 boyutlu TOF kamera bulunmakta. Video olarak da Full HD'de 60 fps çekim imkanı bulunmakta. TOF kamera için arkadaşlar sadece çekimlerde değil, aynı zamanda işte elinizi tanıtmada ve yüzünüzü tanıtmada da kullanılan bir yapı oluşturduğunu görebiliyoruz. Gayet iyi bir kamera özelliğine sahip bir telefon demek mümkün. Dilerseniz şöyle arayüze bir bakalım hızlı bir şekilde. Cihazımızın arayüzünde arkadaşlar ilk açtığımız zaman işte şu kısımda otomatik portre, stüdyo gibi çekimler bulunuyor. Burada 2x zoom veya geniş açıya geçişinizin olduğu kısmı görebiliyorsunuz. Sol tarafta da işte ayarlar, bazı filtreler, ön arka kamera değişimleri ve flash ayarlarının olduğu kısmı görebiliyoruz. Şöyle ayarları hızlıca bir girip bakalım. Burada işte bilgi tarama kısmında Q-Lens, Google'un özelliği, HDR otomatik, işte Steady Shot dediği görüntü sabitleme açık, işte canlı fotoğraf, işte bazı özel fokuslama şekilleri, işte konum etiketleri gibi şeyler bulunmakta. Dilerseniz bir imza da ekleyebiliyorsunuz. LG Smart ile çekildi gibi. Veya işte genel kullanıcı şeklinde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kamerada şöyle yaptığınız zaman ön kameraya da geçebiliyor. Burada bir pratiklik söz konusu. Dilerseniz işte şurada otomatik olarak gösterilen yapay zekalı kamera kısmına gelebiliyorsunuz. Dilerseniz portre moduna gelebiliyorsunuz. Dilerseniz stüdyo modunda fotoğraflar çekme imkanınız bulunuyor. Bu da güzel bir mod diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle birçok ayarının olduğunu da görebiliyoruz. Bunun dışında da baktığınız zaman manuel kamera kısmı var. Manuel video kısmı da bulunmakta. Manuel kısımda işte ISO ayarları gibi çeşitli birçok ayarı buradan yapma imkanınız bulunmakta. Daha fazla denilen kısma geldiğiniz zaman da işte üçlü çekim modu bulunmakta. Yani hem normal mod hem 2x zoom hem de geniş açı. İşte hızlı atlama, sine video gibi çeşitli çekimler bulunmakta. Bu sine video modu çok güzel arkadaşlar. Bununla çekmek istediğiniz fotoğrafta zoom yapılmasını istediğiniz yere basıyorsunuz ve zoom yaparken de o yöne doğru kaydırıyor. Zoom'u gayet güzel, başarılı bir çekim modu. İşte story çekimi, ne bileyim ağır çekim, yiyecek modu, gece modu, manuel video modları gibi çeşitli modlarda bulunmakta arkadaşlar. Fotoğraf çektiğiniz anda bu çektiğiniz fotoğrafı direkt işte paylaşma için burada kısa yollar çıkıyor. Bunlar gayet güzel şeyler. İşte Instagram'a at, Facebook'ta paylaş gibi çeşitli şeyler çıkıyor. Ön kameraya şöyle bir bakalım. Ön kamerada da arkadaşlar yüz tanıma özelliği olan bir derinlik sensörü bulunmakta. Şu an hemen hızlıca bir portreyi göstereyim size arkadaşlar. Portre modunu kullanabiliyorsunuz diyor ve arka tarafı oldukça flulaştırıyor. Benim yüzümü direkt bir şekilde tanıdı ve gördü. Ön kameranın da
oldukça başarılı bir kullanıcı deneyimi sunduğunu söylemek mümkün. En güzel modlardan bir tanesi de şurada video modunun her zaman hazır olması. Bazen arkadaşlar çok fazla fotoğraf veya video kaçırdığım olmuştur. Bu modlar arasında geçiş sorumluluğu yüzünden. Başlayalım ve aracımızı şöyle bir çekelim. Gayet güzel çekim yaptığını söyleyebilirim. Şöyle jantlara odaklandığımız zaman oldukça güzel. Şu an arkadaşlar duyduğunuz şey zaten burada şey de geçti. Geniş açıya da geçti. Mikrofondan gelen ses de gayet başarılı. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu anlamda baktığımız zaman kameranın arayüz ve donanımsal özellikleri bana yeterli gibi geldi. Yani bu telefonu alırsanız kamera konusunda çok büyük sorun yaşayacağınız herhangi bir durum olmayacaktır. Çok karanlık ortamlarda zaten bütün telefonlar çuvallıyor. Genel haliyle baktığınız zaman özellikle video çekiminde de ekstraları gayet güzel diyebileceğimiz bir yapısı bulunmakta. Sonuç olarak bir değerlendirme yaptığımız zaman arkadaşlar genel pakete baktığınız zaman LG G8 modeli bir amiral gemisi telefon olma kriterlerinin çoğunu sağlıyor. Türkiye'ye G8 yerine G8S modelinin getirilmesi hani çok büyük bir sıkıntı değil ama aslında ufak tefek de bazı artılarını sayarsak bir avantaj gibi de değerlendirilebilir. İşte özellikle telefonun stereo hoparlörlere sahip olması büyük bir artı. Tabii bunun yanında ekran çözünürlüğü, kameranın megapiksel değeri olarak daha düşük olması gibi şeylerde ve çentiğinin biraz daha büyük olması dezavantaj olarak karşımıza çıkıyor. Arayüz olarak LG'nin hani eski modelleri oranla görsel açıdan ve işte işlevsel açıdan çok büyük bir ekstra getirdiğini görmüyoruz. Mesela ben eskiden V20 kullanmıştım uzunca bir dönem. G8S modelinde de V20'de gördüğüm şeylerin aynısını gördüm. Bu noktayı aşması gerekiyor. Ama burada çok hoşuma giden şey arayüzde artık takılma ve donma gibi şeylerin çok az olması. Ben mesela LG V20'de özellikle çokça çıldırıyordum. Ama bu telefonda herhangi bir sıkıntı yok. İşlemcisi güçlü, ekran görüntüleyicisi güçlü. Pili hani nispeten kapasitesi biraz düşük olsa da güncel telefonlara göre yine de yeterli bir performans sunuyor. İşte ekranı iyi, güzel. İşte bu AirMotion, işte Hand ID gibi geliştirilebilir güzel teknolojileri de barındırıyor. Şu an çok pratik olmasalar da gelecekte böyle şeyler pratikleşip hayatımıza girecektir diye düşünüyorum. Fiyat olarak şu an Turkcell'de özellikle 1000 liralık bir indirimle 5000 liraya satın alınabiliyor. Ama genel haliyle Türkiye piyasasına giriş fiyatı 6000 lira. Tabii şu an S serisinin özellikle Samsung'daki S10 serisinin fiyatlarındaki gerilemeyi göz önüne aldığımız zaman bu telefonun rekabetçi olabilmesi için fiyatının 5000 seviyesinde bu indirimin daim olması gerekiyor. Hatta belki birazcık daha kısılması gerekiyor. Çünkü günümüz standartlarındaki işte mesela atıyorum güncel telefonlarda artık çentikler çok küçük. Hani diyeceksiniz mesela ön kamerasında TOF sistemi falan var. Bu tür sensörler olduğu için bu var. Evet o da bir mantık ama en azından çentiksiz yapılabilirdi. Yani o ekranın sağda solda bize kalan kısmı çok da büyük bir kısım değil. Çok da önemli değil. Parmak izi sensörünün arka tarafta bulunması, ekranla bütünleşik olmaması gibi şeylerde biraz geri kalıyor. Bunun bedelini de fiyatının biraz daha düşük olması şeklinde ödemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Özellikle arkadaşlar LG arayüzünü benim gibi hani beğenen kullanıcılar için denenebilir bir cihaz olmuş diyebilirim. Fiyatını da yine Türkiye fiyatı olarak özellikle birazcık daha aşağı çekilme imkanı olursa bu telefonun rekabetçilik konusunda daha mantıklı bir noktaya geleceğini söylemem mümkün olur. O zaman işte her amiral gemisi isteyen kullanıcının kesinlikle listesine girmesi gerekir derim. Bir incelemenin de sonuna geldik arkadaşlar. Başka incelemede görüşmek üzere.